الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا لوالدينا ربنا اغفر لنا لوالدينا ربنا اغفر لنا لوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك تعلم سريرتنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم ما في نفوسنا ما عندنا فاغفر لنا ذنوبنا تعلم حاجتنا بعدنا سؤلنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا والرضا بما قضيت لنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله على نعم الله الحمد لله بركات الله الحمد لله حمدا يوافي نعمه والحمد لله رب يا رسول الله سلام رفيع الشان والدرج يا رسول سلام عليك يا رفيع الدرج يا رسول الشان أهلا بالخير يا رسول الله سلام رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام اللهم صل وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. استحضر في هذا المجلس أرواح سيدي وسندي رسول الله محمد بن عبد الله وآل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته وأنصاره وجميع الأنبياء والمرسلين وملائكة الله المقربين والكروبيين وحملة العرش أجمعين ثم إلى أرواح الصحابة والتابعين تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح رجال الغيب والأكتاب والأوثان الجبا والأبدال الأولياء
والشهداء والصالحين مشارق الأرض إلى مغاربها في البر والبحر، ثم إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى فاطمة الزهراء وعائشة الرضا وأزواج رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهن آمين. ثم إلى روح جدينا الحسن ثم الحسين ضراريهما وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأصحاب رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم آمين. ثم إلى أرواح الأئمة المذاهب الأربعة إمامنا الشافعي حنبلي مالكي حنفي رضي الله تعالى عنهم ومقلدين في الدين ومحدثين وقراء مفسرين. ثم إلى أرواح أهل الحل والعقد، ثم إلى أرواح أهل الدرك، ثم إلى أرواح أهل سلسلة القادرية والنكشبندية وجميع أهل الترك والقراءة، ثم إلى أرواح المعلى شبيك والبقي والحجون وأهل حضرموت والبريد والحضرموت والتريم وأهل الزبيد وأهل حمصة والحلب وأهل مصر وأصولهم. ثم إلى أرواح الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى الصاد العظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم إلى الشيخ عبد الرحمن محمد السقاف إخواني وأولادي جميع. ثم إلى أرواح الحي عبد الله بن بكر عنده بكر السكران من الشيخ عبد الرحمن السقاف إلى الشيخ أبو بكر بن سالم الحبيب محمد الرحمن العطاس. ثم إلى أرواح الشيخ علي بن الله بارر الحبيب عبد الله بن الحداد الحسن محمد الحداد الحسام من الحبشي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى رؤوس الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى رؤوس الشيخ مولانا محمد سمان ناسي أحمد رفاعي شيخ عبد القاسم البغدادي، ثم إلى الشيخ أحمد البدوي شيخ يزيد البسطامي شيخ عبد الوهاب الشعراني شيخ علي الخواص، ثم إلى الشيخ بن عربي وإلى الشيخ بن مديان وأصولهم. ثم إلى الإمام البخاري، ثم إلى الإمام مسلم، ثم إلى أرواح أصحاب السنن وأصولهم. ثم إلى روح سيد الوالد الحبيب عبد الرحمن محمد السقاف إلى جدي أحمد بن عبد القادر السقاف جدي عبد القادر بن علي السقاف إلى جدي علي بن عبد القادر علي بن عمر السقاف جدي عمر بن السقاف جدي السقاف بن محمد السقاف بن محمد بن عمر السقاف جدي عمر بن طه السقاف طه بن عمر السقاف وأصولهم. وإلى الوالد حجة بركة بن أحمد بن جدي أحمد بن بن نايل جدي علي بن حجي حسين وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح أختية ثم الشريف رقية بنت أحمد شريف رقية بنت أحمد رقية بنت سيد الوالي عبد الرحمن بن سقاف إلى الوالد حجة بركة بنت أحمد بشاني وإلى روح الشريف نعمة وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح شيخي الكاي حج عبد الله بن ناهي إلى الكاي حج أحمد جنيدي إلى الكاي شيخ سداء الجواز إلى شيخ حسن حسبي وأصولهم. ثم إلى روح الحبيب حسين الحبشي إلى أسد شهاب إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن سقاف الشيخ عبد الله بن حسين الشامي العطاس إلى روح الحبيب صالح محسن حامد تنقول حبيب حسين بن هادي الحامد وأصولهم. ثم إلى روح الشيخ الحبيب محمد بن أحمد الحداد الحبيب محمد الحبيب سالم بن أحمد بن جندان وأصولهم. ثم إلى الإمام البخاري، ثم إلى الإمام مسلم، ثم إلى أرواح أصحاب السنن، ثم إلى الإمام الغزالي إلى الإمام النووي شابي زكريا الأنصاري الإمام رملي الإمام رافي شيخ بن حجر الأسقلاني إلى شيخ حجر الهيثمي وأصولهم. إلى محمد الجويني وابن إمام الحرمين ولم تكن إمام تقي الدين السبكي وإمام تاج الدين السبكي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى الإمام السيوطي وإلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني الشيخ علي الخواص إلى الشيخ بن عربي وإلى الشيخ بن مدين وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الحبيب، ثم إلى رحيب عبد الله بن مسلم بن طه مسلم بن عبد الله بن عمر بن عبد الله بن مرشاطي وابن أبي حسن حبيب محمد بن سالم بن حفيظ وأصولهم. ثم إلى رحيب أبو بكر بن عبد الله بن طاهر العطاف بكر بن صالح العطاف بصائب بن عبد الله العطاف أحمد بن حسن العطاف وعلي بن حسن العطاس وأصولهم وفروعهم. إلى علي بن حسين محمد بن زين الحبشي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى الحبيب عدروس بن عمر الحبشي وأصولهم وحبهم. إلى حباب سلطانة بنت علي الزبير أحباب عائشة بنت الشيخ والمحضر حباب سامة بن محمد وأصولهم.
إلى الأشياء إلى العبي عبد الرحمن بن عبيد الله السقافي عبد الرحمن المشهور وأصولهم وفروعهم أي محمد بن حسين حداد الحسن بن صالح البرة والبحر إلى مولى عرشه إلى مولى عديد مولى عديد إلى الشيخ عمر بن عبد الله بن مخرم وعن شيخ سعيد إلى الشيخ سعد بن علي بن مدهش الشيخ عبد الرحمن بن جهبا وأصولهم أيوب شيخ بن أحمد العدوس وأصولهم وفروعهم حبيب أحمد محسن الحدار حسن صالح البحر الليل مولى عيشة ولا مولى عيديد وأصولهم وفروعهم ثم إلى حبيب علي بن عبد الله بن شهاب الدين حبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن فقيه وأصولهم إلى محمد بن علي بن عباس المالكي إلى حبيب حسن فتاك شيخ حسن مشات عن بن قبلي شيخ ياسين البدني شيخ سالم سمير الحضري محمد بن زين الأهلال أحمد المرزوق العزني وأصولهم حبيب عبد القادر بن أحمد عبد الرحمن السقال حبيب عبد الرحمن بن أحمد مشهور بن طه بن علي الحداد وأصولهم وفروعهم إلى أرواح ساداتنا ولسونا وأصولهم لعيب حسين بكر عدوس مولى الورباتين محمد بن حمزة العطار حسن محمد الحداد عثمان بن الله بن عقيل بن يحيى حبيب علي بن عبد الرحمن بن عبد الله الحوشي علي بن حسين محمد بن جعفر العطاس وأصولهم إلى الحبيب محسن محمد العطاس علي محمد بن علي بن أحمد بن علوي الحداد وأصولهم وفروعهم حبيب مريم دي الحداد بعقاد محمد الحداد علي بن عبد الله بن علي الحداد إلى الأحباب رقية بنت محمد عطاه محمد بن علي عطاه إلى روح الحبيب ثم إلى عبد الله محمد بن زين بن طه الحداد وأصولهم إلى روح الحبيب عبد الله بن محسن العطاه محسن عبد طاهر محمد بن سالم العطاس وأصولهم حبيب أحمد بن عبد الله بن طالب بن عطاه محمد بن دار الحداد وعلي محمد بن دار الحداد وحسين محمد بن دار الحداد وأصولهم الحبيب حسن عبد الرحمن المساوى وإلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد بن عبد الله بن الفقيه وابن عبد الله الحبيب أحمد بن روح الحبيب إلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد بن عبد القادر بن علي السقاف مولى توبان حبيب عبد القادر بن أحمد بن قطبان وإلى روح جعفر بن شيخنا السقاف حبيب أبي بكر محمد بن عمر الصافي السقاف علي محمد بن هاشم السقاف إلى شيخ بن أحمد بن عبد الله بافقي وأخي محمد الحبيب محمد بن عيسى العدروس إلى روح الحبيب صالح بن محسن الحامد تنقول الحبيب حسين بن هادي الحامد إلى روح الحبيب إدريس بن سالم الجوفي والحبيب هلال وكي خليل بنكلان إليك يا حميد بسروان وأصولهم وساداتنا آل أبي علوي عباد الله الصالحين مشارق الأرض إلى مغاربها بالبر والبحر وإلى أرواح حبائبنا الذين صورتهم وأسماؤهم معلقة بهذا المجلس وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعيد درجات الجنة ويعيد علينا وعلى من انتسب إلينا وعلى أولادنا بناتنا وأزواجنا ذرياتنا وعلى أحبابنا وعلى من أحسن إلينا وعلى من أوصانا بالدعاء وعلى من أحاطت به شبكة قلوبنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى بجاههم يرزقنا إياهم الفتوح والمنو والرسخ وتوبة النصوح صلاح الجسد والروح وأن الله تعالى يرزقنا إياهم العافيتين الظاهرة والباطنة يرزقنا إياهم سعادة الدارين زيارة الحرمين واشف مرضانا ومرضاهم وعافي مبتلانا وابتلاهم ويغفر ذنوبنا ويشف كروبنا وينور قلوبنا وقوالبهم مع الهدى والتقى والعفو والموت على الإسلام والإيمان بلا محنة والامتحان بجاه سيدي والأدنان ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوينا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا في الدين ومن هو حق علينا أو ظلمناه أو أسأنا إليه ومن كانوا معنا في السنين الماضية وقد منعوا من القضاء وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة بأن الله تعالى تغشى من رحمة المغفرة ويسكنهم الجنة وإلى حضرة النبي وآله والآه والمسلمين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر
فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أعطى كل
اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله بحمده عظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما بين ذلك الحمد لله عدد ما هو خالق لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك لا إله إلا الله عدد ما هو خالق الله أكبر في السماء الله أكبر عدد ما خلق في الأرض الله أكبر عدد ما بين ذلك الله أكبر عدد ما هو خالق لا حول ولا قوة لا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء لا حول لا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله
ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله لا يسرق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد ودم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد زده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ومهابة ورفعة وبرا ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي القدر العلي والفخر الجلي ساداتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية صحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. نبينا الأمير فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم يا رب بالمصطفى. Tadi ini suara salon bukan suara speaker ini. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع اللهم صل وسلم وبارك
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله عنكم. Para jamaah Majlis Ta'lim dan Muzakarah petang hari Sabtu di Jalan Tebet Utara 2B ini, begitu pula dengan para pendengar setia Radio Cendrawasih, diikuti pula oleh para peserta televisi Majlis Al-Afaf.com dan streamnya. Alhamdulillah, walaupun hujan mengguyur daerah Tebet, entah daerah lain kehujanan apa enggak, namun majlis ta'lim ini masih berjalan. Sampai kemarin kita mendengar firman Allah melalui Suhufi Musa. Di mana Allah mengatakan ajibtu liman ayqana bil gadar thumma yat'ab. Allah katakan, aku heran kepada orang yang yakin adanya takdir aku, kenapa dia harus capek-capek? Biar dia muter di dunia ini untuk cari tambahan dari sesuatu yang sudah Allah tentukan tidak akan pernah dapat dia. Jadi kalau begitu tidak usah terlalu capek-capek, jalankan saja sababnya. Sebelum subuh bangun. Kalau kita biasa dagang, kita dagang. Tapi kalau dagang, cari tempat banyaknya orang. Jangan dagang di tengah hutan. Siapa yang mau belanja? Di mana banyak orang, di situ ada uang. Bawa dagangan tempat banyak orang. Lalu syarat-syarat untuk bisa dibeli orang harus juga terpenuhi. Nanti Allah yang giring itu hati manusia untuk datang kepada kita berbelanja. Kemudian ajibtu liman ayqana bil hisab thumma la ya'mal. Kata Allah, aku heran kepada orang yang tahu bahwa nanti akan ada perhitungan amal dari pekerjaan kita saat kita hidup di dunia. Faman ya'mal mithqala dzarratin
khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Aku heran katanya pada orang yang yakin akan adanya hisab, tapi kenapa dia tidak berbuat, dia tidak beramal soleh? Kalau kita pergi ke pasar dagang, modal kita 50, dari pagi kita nongkrong di pasar, pulang juga bawa duit 50. Udah ada untungnya belum? Modal-modalnya itu bisa-bisa habis itu dibuat makan nanti itu. Kalau kita tahu bahwa kita akan dihisab, tentunya kita akan harus berusaha bagaimana membuat saat hisabnya nanti berjalan kita dalam keadaan beruntung. Biar ada sholat malam kita, biar ada baca-baca wirid kita, biar ada baca-baca Quran kita, biar ada sholat duha, biar ada sholat witir kita, biar ada pula sholawat kita. Nah itu usaha untuk kita mendapatkan keuntungan saat kita dihisab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang habiskan waktunya bukan untuk beramal soleh, nggak ada waktu yang dia pisahkan untuk ngaji, untuk baca wirid, tentu dia akan kehilangan itu semua keberuntungan. Waktu dihisab akan rugi dia. Tasbih yang saudara baca tadi, subhana, ada khalqi wa ridha wa zinata arsyih wa midada kalimati. Itu karena kita tidak mampu bertasbih dalam jumlah besar, kita katakan adada khalqih, ya Tuhan, aku bertasbih kepadamu, mensucikan Engkau sejumlah semua ciptaanmu, sebanyak ciptaanmu. Adada khalqih, sebanyak apa yang telah kau cipta, sebanyak ciptaan Allah. Karena kita tidak bisa membaca tasbih sebanyak itu, sudah, ya Tuhan, aku bertasbih kepadamu sebanyak itu. Siapa yang mengajarkan itu? Nabi besar kita Muhammad. Nabi yang mengajarkan kita. Disiasati oleh kita. Waktunya duha, kita duha. Berapa saja yang kita bisa. 4 rakaat boleh. Apalagi lebih dari 4 rakaat. 4 rakaat saja luar biasa sudah. Nanti antara maghrib dan isya kita sholat awabin. Sudah diamalkan itu awabin? Sudah diamalkan. Tapi kalau kepepet 2 rakaat pun nggak apa-apa.
Sebab ada saat-saat di mana kita ditunggu orang. Nah, kepepet kita, bayanglah 2 rakaat. Asal tetap. Nah, yang paling baik itu adalah amal ibadah kita itu yang tetapnya wa in qalla adwamuha wa in qalla, biar kontinu ya, walaupun sedikit. Kita baca salawat ini habis salat waktu 5 waktu, kayak di sini tadi saya kasih contoh, baca salawatnya nggak banyak-banyak, 3 kali, tapi setiap 5 waktu, salat 5 waktu kita salawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi. 3 kali saja setiap waktu. Kalau istiqomah tetap itu ada nilainya, dan itu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Adwamuha wa in qalla. Kalau suhuf Ibrahim sudah kita dengar, suhuf Musa juga sudah kita dengar. Sekarang kita mau dengar apa yang ada dalam Taurat. Allah berfirman apa saja dalam Taurat. Wa fit Taurat, udah ada yang punya buku kitab Taurat belum? Ya anggap aja ini kitab Taurat yang kita sedang baca ini. Ya. Wa fit Taurat, ya bna Adam, la taqab min sultan, madama sultani baqiya. Wa sultani bagin la yanfad, la yanfadu abada. Hai anak manusia, jangan kau takut kepada penguasa. Sebab penguasa biasanya yang menyiapkan segala kepentingan rakyat. Ya. Makanya perlu adanya gubernur, harus dipilih gubernur. Sahabat Nabi bernama Abdullah bin Mas'ud, diriwayatkan oleh Ibn Sahnun an Sufyan ats-Tsauri. Rasulullah bersabda, "Thalathun la budda lin-nasi minhum." Ada 3 macam yang orang harus miliki, harus punya. Orang banyak harus punya. Apa di antara 3 itu? Min amirin yahkumu bainahum. Harus punya gubernur yang bisa atur semua urusan masyarakatnya, rakyatnya. Kan kehidupan bermasyarakat itu tidak selalu harus mulus. Ya. Dalam rumah tangga saja ada gesekan. Yang tua maunya begini, yang muda maunya gitu. Apalagi masyarakat luas kayak Jakarta ini, apalagi kayak Indonesia. Jadi perlu amir, perlu gubernur yang ngatur
Kalau Jakarta kekurangan beras, bisa apa? Rame apa enggak? Jangan beras, gas saja hilang. Gas hilang, rame. Kita ini lelaki bisa diomelin sama bini kita. Nyari gas saja nggak becus, begitu bisa. Padahal bukan kita yang nggak becus cari gas. Emang udah habis di pasaran hilang. Kenapa harus hilang? Nah, itu harus penguasa itu yang ngatur itu semua. Hah? Habib mesti jualan gas. Ada penguasa yang atur, ini bagian ekonomi, ini bagian hukum, ini bagian perhubungan, yang bakal nganterin orang Jakarta ke Bogor sore hari biar pada pulang. Jangan jalan kaki dari Jakarta ke Bogor, dari Bogor juga ke Jakarta jangan jalan kaki, kasihan dia besok nggak kerja, bengkak kakinya. Itu harus ada gubernur yang atur semuanya, harus ada penguasa, harus ada presiden. Itu maksudnya. Gimana kita dapati itu? Dari sabda junjungan kita Nabi besar Muhammad. Atur supaya jalanan jangan macet, harus ada kepolisian, supaya jangan ada tawuran. Semua itu harus ada penguasa. Bagaimana kalau tidak ada penguasa? Tidak ada amir, tidak ada presiden. Walaula dzalika la'akala ba'dhum ba'dha. Kalau nggak ada penguasa, tidak ada gubernur, tidak ada pemimpin daerah, tidak ada pimpinan nasional, nanti rakyat sama rakyat saling santap, saling makan. Yang badannya kuat, gagah, cekek-cekekin yang krempeng-krempeng gitu. Tapi karena ada amir, ada penguasa, ada presiden, presiden ngatur, gubernur ngatur, harus ada polisi, ada angkatan bersenjata, tidak ada orang makan orang. Alhamdulillah sampai hari ini nggak ada orang makan. Jakarta ada nggak orang makan orang? Nggak ada. Ini berkat adanya gubernur, berkat adanya presiden, berkat adanya yang ngatur. Kalau sampai gas nggak ada, beras nggak ada, mintanya sama siapa ya? Tadi katanya jangan takut kepada penguasa, jangan takut kepada penguasa. Madama sultani baqiyah, selama kekuasaanku ini masih berdiri, di atas penguasa ada lagi enggak penguasa? Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma bis samawati wa ma, dan seterusnya. Allah yang paling berkuasa. Sultani baqin, kekuasaanku akan tetap ada.
Orang itu boleh berkuasa sekarang, tapi belum tentu besok masih berkuasa. Nah, Allah katakan itu, wasultani baqin. Nah, tidak akan pernah habis selama-lamanya. Itu satu tadi, yang tiga dikatakan oleh Rasulullah. Umat manusia harus punya tiga. Punya pemimpin, baik pemimpin nasional atau pemimpin daerah. Kemudian yang kedua, kata Rasulullah, wala budda linnasi min syira'il mushaf wa bai'iha. Orang Islam harus beli Al-Quran. Maksudnya jangan beli aja. Beli aja, nggak dibaca, nggak dicari tahu itu Al-Quran isinya apa saja. Untuk kita tahu, kita amalkan. Dari mana kita bisa tahu maksudnya Tuhan menurunkan ayat itu? Melalui Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diam setelah turun Al-Quran, enggak menjelaskan. Maka para sahabat itu dengar dari Rasulullah. Sahabat itu dengar dari Rasulullah. Apa yang dimaksud dari firman-firman Allah? Setelah kita beli, biar kita dengar. Ada ulama. Karena itu ada permintaan dari Allah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya ulama. Kalau kamu nggak tahu, tanya. Bukan disuruh beli saja tapi tidak bertanya, tidak tahu maksudnya Al-Quran itu apa isinya. Kalau orang kerjanya hanya netek saja, beku otaknya. Semuanya serba ada, serba disediakan. Tanya. Untuk buka kecerdasan seseorang, orang itu harus bertanya. Kenapa begini, kenapa begini, kenapa begitu? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sesudah bertanya, bukan sebatas untuk bertanya, untuk diamalkan. Itulah tugasnya ulama, itulah tugasnya para sahabat. Yang pada akhirnya Al-Quran dengan tafsirnya yang begitu ratusan banyaknya, itu walaupun yang menafsirkan adalah ulama, tidak pernah lepas dari apa yang dimaksud oleh Allah melalui lisan junjungan kita Nabi besar Muhammad. Jadi apa kata ulama, apa kata ahli tafsir dalam tafsirnya, itu begitulah yang diinginkan oleh Allah. Jadi nggak usah melotot-melotot, saudara. Mesti beli, mesti juga jual Al-Quran itu. Ya, emang Al-Quran datang begitu aja. Sekarang ada mesin cetak, toko kitab siap menjual kitab, siap menjual Al-Quran. Tentunya harus ada yang cetak. Masa dibawain ke toko kitab nggak ada yang nyetak? Pencetak
percetakan mencetak. Selesai dibawa ke toko, dijual. Kita datang beli untuk kita pelajari ada apa saja itu dalam Al-Quran. Habib Kiai juga punya tugas. Bukan ngajar aja, nggak belajar. Masyarakat luas wajibnya belajar dan bertanya. Sudah belajar, amalkan. Kiai Habib juga jangan hanya bisa ngajar, bisa kehabisan dagangan, saudara-saudara. Paham nggak? Orang yang hanya mengajar tapi tidak belajar sama dengan orang yang sembahyangnya nggak berjamaah. Manusia ini pernah lupa atau suka lupa? Suka lupa nggak? Yang nggak lupa itu kiai, apa ustadz atau habib yang nggak pernah lupa? Hah? Kiai Habib nggak pernah lupa, ustadz nggak pernah lupa. Orang yang hanya ngajar saja tidak mau belajar sama dengan orang yang sholat sendirian nggak mau bermakmum. Kira-kira kalau orang sembahyangnya sendirian, kalau sendirian dengan berjamaah, biasanya suka lupa apa tidak yang sendirian? Bini dari pagi keluar dari rumah sampai menjelang maghrib belum juga pulang. Harusnya 4 rakaat baru 2 rakaat assalamualaikum warahmatullahi. Kira-kira ada yang ngingetin apa enggak? Nah, itu dia. Orang harus belajar. Kalau kiai ada narasumbernya, ada referensinya dalam membawakan ayat Al-Quran. Kalau yang bukan ulama, dia berani nyala-nyalain, kita bingung saudara-saudara tuh ngadepin. Kewajiban ulama adalah mengajarkan. Kata Nabi, la yajuzu lil alimi an yaskuta ala jahlih ala ilmih wala lil jahili an yaskuta ala jahlih. Enggak boleh orang yang berilmu enggak boleh diam dengan ilmunya. Enggak boleh, harus ngajar. Mau ada jamaahnya atau tidak ada jamaahnya, ngajar jalan terus. Terangkan terus seluruhnya apa yang ada dalam Al-Quran. Mau diterima atau tidak diterima, tidak ada urusan. Lihat hadis dari junjungan kita Nabi besar Muhammad. Rawat Tabarani fil Kabir an Alqamah an abihi an jaddih qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin. Imam Tabarani meriwayatkan dalam kitabnya, beliau dapati ini hadis dari Alqamah dari ayahnya, ayahnya dari kakeknya berkata, khataba Rasulullah. Rasulullah pernah berpidato, dzata yaumin fa athna ala tawaifa minal muslimin. Kemudian Rasulullah SAW athna ala tawaifa minal muslimina khaira.
Rasulullah kemudian puji-puji beberapa kelompok manusia. Suku itu baik, suku itu baik, suku itu baik, suku itu baik. Itu makalah, tapi kemudian beliau kata begini. Ma balu aqwamin la yufaqihuna jiranahum wa la yu'allimunahum wa la ya'idunahum wa la ya'murunahum wa la yanhaunahum. Nabi bilang begini, kenapa ada beberapa kelompok manusia tidak mau ngajarin tetangga-tetangganya hukum? Itu kata Nabi. Itu ustadz, itu kiai, itu habib, kenapa kata orang kita yang ngejedok aja di rumahnya gitu? Kenapa diam aja nggak mau ngajar? Wala yu'allimunahum, kenapa nggak ngajar? Tetangga-tetangganya nggak diajarin. Kalau saya nggak mau nanti dituntut di hari kiamat. Habib Ali maunya ceramah melulu. Kalau pakai istilah abah saya, itu Ali itu ngamen aja kerjanya. Nggak mau saya dituntut oleh siapapun juga. Baik oleh tetangga, saya ngajar. Dari orang yang tidak bisa bahasa Arab, saya ajar. Kenapa Habib masih ngajar bahasa Arab saja, yang dasar-dasar? Yang dasar saya ajar, yang baca kitab juga saya ngajar. Ngajar di musola masjid se-Jabodetabek ini saya ngajar pakai kitab, bukan ceramah. Di sini pun juga saya ngajar. Di sini pakai kitab gak? Hari Rabu saya ngajar Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari, Ithafus Sada Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin, ngajar. Tapi giliran ngajar, huwa darabahuma darabahum darabu ya darabat huma darabatahunna, saya ngajar. Bapak Menteri Koperasi saat datang, Habib, kenapa masih ngajar yang begini? Ya, udah bukan kelas Habib lagi. Kalau yang datang, dia mau jadi kiai, mau jadi orang yang bisa baca kitab. Dia datang kemari, kiriman dari Allah itu. Kiriman. Saya ajar. Apalagi mau jadi kiai, nggak bisa bahasa Arab. Waduh, bahaya itu. Bagaimana bisa Al-Quran? Dia tidak bisa bahasa Arab. Datang-datang mau jadi khotib aja. Jadi khotib aja. Bahasa Arabnya nggak ngerti, fi'il madi nggak ngerti. Daraba fi'il amar apa masdar? Ya isim fa'il dah beb. Waduh. Karena itu belajar bahasa Arab itu adalah satu hal yang wajib buat orang, untuk orang yang akan jadi kiai. Sehingga kalau dia udah jadi kiai, dia lebih wajib lagi untuk mendalami bahasa Arab. Karena dia akan menerangkan hukum-hukum agama yang ada dalam Al-Quran, dalam hadis, dalam kitab-kitab lain agama yang lainnya. Ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu yang tidak sempurna melainkan harus dengan melakukan sesuatu itu, maka hukumnya itu wajib. Yang ngerti Al-Quran kalau nggak belajar bahasa Arab dengan tata bahasa Arabnya, maka belajar bahasa Arab adalah wajib. Begitu kata Al-Imamul Ghazali di dalam Syarah Ihya Ulumuddin, Ithaf As-Sadah Al-Muttaqin.
Nabi merasa heran, ma balu aqwamin la yafaqihuna jiranahum. Kenapa ada beberapa kelompok manusia yang tidak mau ngajarin tetangga agama, wala yu'allimunahum wala ya'idunahum, enggak mau memberikan nasihat. Ini kita bakal berhadapan nanti dengan Allah. Bakal pulang kita semua. Saya tidak mau dituntut di hadapan Allah. Emang Habib bakal dituntut? Siapa yang tahu? Karena akan ada pengadilan nanti. Nabi besar kita Muhammad SAW mengatakan, ma atallahu aliman ilman illa wa akhadha alaihi minal mithaqi ma akhadha ala nabiyina min ba'di. Tidak ada seorang yang diberikan titipan ilmu oleh Allah, melainkan Allah Ta'ala telah angkat sumpah kepada dia untuk mengajar kepada orang yang belum mengerti. Akhadha alaihi minal mithaq ma akhadha ala nabiyina min ba'di. Seperti Allah mengangkat sumpah setia kepada para nabi untuk mengajarkan umatnya, an yubayyinuhu linnas wa la yaktumunuh, harus menerangkan pada manusia hukum-hukum. Karena kita yakin bahwa satu saat kita akan dihadapkan di sidang dalam mahkamah. Jangankan kita manusia biasa, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal disidang nanti di hadapan Allah. Umatnya pun akan disidang, dimintakan kesaksian. Allah katakan, waja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum syahida. Kamu aku jadikan sebagai ummatan wasata, umat yang adil, umat yang pertengahan. Litakunu syuhada 'alan nas, supaya kamu nanti jadi saksi dari pekerjaan-pekerjaan umat-umat yang berbeda dengan kamu. Umat dahulukah atau umat yang ada di sekitar kamu. Wa yakunu rasulu alaikum syahida. Nabi pun juga akan menjadi saksi buat kamu. Nah, ini menjelaskan keterangan ini akan minta waktu banyak. Gimana kita mau dijadikan saksi? Saksi dari perbuatan umat-umat yang dahulu. Umat Nabi Nuh, kapan kita jumpa dengan umat Nabi Nuh? Kapan kita jumpa dengan umat Nabi Ibrahim? Tapi Tuhan akan angkat kita menjadi saksi dari kehidupan mereka. Bahasa Inggris bilang caricing gitu kira-kira. Pada diem aja. Perempuan, kenapa ya Anda ini rame-rame ganggu kesenangan orang? Itu haknya dia. Mau berzina, haknya dia. Jangan diganggu-ganggu. Anda akan kena HAM. Waduh, HAM kepedesan kali ini. Wa ma balu aqwamin la yata'allamuna min jiranihim wa la yatafaqqahuna wa la yatta'idhun. Nabi balik lagi bertanya, mengapa ada beberapa kelompok manusia yang tidak mau belajar dari tetangganya dan yang tidak mau bertanya tentang hukum? Wa la yatta'idhun. Kenapa mereka tidak mau ambil nasihat dari tetangganya? Ini orang yang diajak bicara meyakinkan umatnya yang diajak bicara, demi Allah nanti kamu akan dapati ada kelompok manusia yang akan mengajarkan tetangga-tetangganya. Lahirlah kiai-kiai
Habib mengajar. Apa bisa jadi orang mengajar tanpa belajar lebih dulu? Tentu tidak. Hasil dari belajar. Belajar di pondok pesantren, belajar di Timur Tengah. Maka pada akhirnya saat dia berada di tengah-tengah lingkungannya, dia tampil mengajar. Siapa yang suruh mengajar? Junjungan kita Nabi besar Muhammad. Bukan atas kemauannya, tidak. Kalau orang itu bisa berdagang, bisa usaha, kiai nggak bisa usaha. Nabi bersumpah, wallahi bakal ada nanti segolongan manusia yang siap untuk ngajarin tetangga-tetangga mereka, memberikan keterangan tentang hukum-hukum agama, wa ya'idunahum, dan memberikan nasihat kepada mereka, wa ya'murunahum wa yanhaunahum, dan nyuruh mereka untuk berbuat baik dan mencegah, melarang mereka dari melakukan yang dilarang. Jadi kalau ada kiai, habib, itu mengatasnamakan Allah dan Rasulnya yang menyuruh dia mengajar, menjelaskan hukum. Jangan ada yang ngeres. Jangan ada yang ngeres. Boleh ngeres sama Tuhan sana. Tapi alhamdulillah, umat Islam kata Nabi, umatku masih dalam keadaan baik. Enggak ada. Sekian banyaknya umat Islam yang diajak bicara oleh ulama, enggak ada yang nantang ulama. Alhamdulillah. Entah sampai kapan ini keadaan yang macam ini. Wala yata'allamunna qaumun min jiranihim. Nanti akan ada kelompok manusia yang belajar dari tetangganya. Wa yatafaqqahuna wa yatta'idhun. Mereka belajar hukum dari tetangga mereka. Kemudian mereka mengambil nasihat dan pelajaran dari tetangga-tetangganya. Dan mengambil nasihat, yatta'idhun. Kalau juga sampai ada orang, sudah ada kiai, kita Muhammad. Kita mohon kepada Allah agar saudara-saudara kita umat Islam diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita dengan mereka sama-sama mendapatkan ridha Allah, selamat fid dunya wal. Inilah sekadar pendahuluan dari pembacaan kitab At-Tadhib fi Adillati Matnil Ghaya wat Taghrib. Ilahi bijahil anbiya wal malaika wa bil awliya ijad lana bil ijabati ilahi tawassalna bi qur'anikal karim tunawir basirati wa sam'i wa maqti wa tulimuni rusdi wa tarzuquni ma yaqini tuwafikni li husni ibadat bi asma'ikal husna tajudu bi taubatin nasuhin taghfiru li dhunubi wa tanzuruni fi kulli halin wa lamhatin tunajji biha min hawli yawmil tuhagi bi taqwa wa idraki bihim wa bil awliya itulhi bloli bihim wa dhurriyati wa ziyati wa
وتصريف عني كل شر بحقهم وشرا لذي شر من إنس وجن بفضلك بشرني بحسن الخواتم ما تدخلني بدار الإقامة عليه من المولى صلاة وتسليم ورضوان استجب مناجاتي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جد لنا بالإجابة. Lanjutan pembacaan kitab Matnul Ghayah At-Tadhib fi adillati Matnil Ghayah wa Takrib. Pada giliran yang lalu kita sempat mendengar satu kejadian di zaman junjungan kita Nabi besar Muhammad, seperti yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dengan nomor hadis 1176, Imam Muslim 834, an Ummi Salamah radhiyallahu anha annahu sallallahu alaihi wasallam shalla rak'ataini ba'dal asar. Nabi, kata Ummu Salamah itu istri Nabi besar kita Muhammad, terlihat oleh Ummu Salamah sembahyang 2 rakaat habis sholat asar. Habis sembahyang asar masih sholat saja 2 rakaat. Begitu yang disaksikan oleh istri beliau yang bernama Ummu. Fasa'alatu an dalik. Ummu Salamah sebagai istri, lihat kan katanya habis sholat asar nggak ada lagi sholat. Haram melakukan sholat di 5 waktu, di antaranya habis sholat asar. Tapi kok Nabi sholat 2 rakaat? Faqala, waktu Nabi ditanya oleh istri beliau yang namanya Ummu Salamah, Nabi bilang, ya binta Abi Umayyah. Itu gelar untuk istrinya. Sa'alti 'an rak'ataini ba'dal 'asr. Kau pertanyakan solatku yang 2 rakaat yang telah aku lakukan 2 sesudah asar. Wa innahu atani nasun min Abdul Qais. Ceritanya aku ini tadi kedatangan tamu dari suku Abdul Qais. Abdul Qais itu suku yang datang kepada Nabi, tinggalnya di Bahrain. Bahrain apa di Inggris? Harus tahu saudara, Bahrain nama dari salah satu emirat yang ada di Timur Tengah. Jadi Nabi katakan, saya kedatangan tamu ya, dari suku ya, yang datangnya dari Bahrain. Sukunya namanya Abdul Qais. Fasyagaluni an rak'atain allataini ba'da adh-dhuhr. Akhirnya saya pakai arti bebas, kelupaan itu sembahyang 2 rakaat sesudah zuhur. Kalau saya sembahyang di atas zuhur 4 rakaat. Zuhur sebelumnya 4 rakaat, asar 4 rakaat.
Karena ada jaminan siapa yang bisa sembahyang 4 rakaat ba'da dhuhr dan qabliyat dhuhr 4 rakaat, jaminannya surga. Saya nggak mau mampir-mampir dulu ke neraka, mau langsung aja ke surga. Jaminan dari Nabi. Masa 4 rakaat males kita? Hah? Asar 4 rakaat sebelumnya asar. Nabi bilang rahimallahu ra'an shalla arba'an qabla al-'asr. Nabi memberikan doa semoga Allah memberikan kasih sayangnya kepada seorang hamba Allah yang bisa sembahyang 4 rakaat sebelum asar. Enak nggak dikasihin sama Tuhan? Ayo berlomba-lomba, mumpung masih bisa rukuk, masih bisa sujud, masih bisa mengucapkan usolli. Satu saat kita melotot saja mau ucapkan usolli nggak bisa. Jadi Nabi disibukkan oleh tamunya tadi itu, yang namanya Abdul, dari suku Abdul Qais, yang datangnya dari Bahrain. Syaghaluni 'an raka'atain allataini ba'da dhuhr. Mereka menyibukkan aku, dari sibuknya aku nggak sembahyang lagi itu 2 rakaat. Yang biasa Nabi lakukan ba'da dhuhr 2 rakaat lupa. Karena sibuknya dengan ngelayanin tamu. Fahuma hatani. Ini yang aku kerjakan ini ba'dal asar, itu gantiin yang tadi ketinggalan karena sibuk melayani tamu yang dari suku Abdul Qais, yang dari Bahrain. Jadi dikerjakannya habis sholat asar. Jadi habis asar masih boleh sholat. Yang karena dia tidak lakukan tadi, qadha namanya. Lagi sedang berbicara tentang sholat berjamaah itu sunnah muakkadah ya. Ya, sunnah muakkadah, berjamaah itu sunnah muakkadah. Buat laki, buat perempuan. Ibu-ibu sama anaknya sajalah di rumah sholat. Kalau lakinya kebetulan memang tidak punya waktu, entah karena satu dan lain hal, mereka lah bersama-sama sembahyang berjamaah. Karena itu sunnah muakkadah. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dengan nomor hadis 619 dan oleh Imam Muslim dengan nomor hadis 650 an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Hadis ini akhir sanadnya dari putra Sayyidina Umar ibn Khattab yang bernama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, semoga Allah ridha kepada keduanya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, 27 pangkat. Karena sekarang tidak kelihatan tuh pangkat. Kemudian wal asah annaha fardu kifayah bi haqqir rijali lil muqimin. Yang diamalkan al asah, yang mu'tamad, yang diandalkan untuk bisa diamalkan oleh kita umat Islam, annaha fardu kifayah. Salat berjamaah itu adalah fardu kifayah. Kalau sampai ada semua umat Islam enggak sembahyang berjamaah, dosa enggak? Tapi kalau karena ada yang berjamaah, nah, maka gugurlah sebagian.
Itu namanya fardu kifayah. Buat siapa? Buat ibu-ibu? Tidak. Fi haqqir rijal. Buat laki-laki. Buat orang laki. Al-muqimin yang tinggalnya di kotanya sendiri. Apa yang dimaksud dengan kota? DKI adalah provinsi. Di bawah provinsi ada wilayah. Wali kota Jakarta Timur, Selatan, Utara, Pusat. Apa lagi? Barat. Itu namanya kota. Yang tinggal di kota Jakarta Timur, sholatnya di Jakarta Timur. Nggak usah ke selatan, kejauhan, ojeknya kemahalan. Oh, wilayah Jakarta Timur, Selatan terlalu luas, dibagi lagi menjadi kecamatan. Oh, terlalu luas kalau misalnya tempat sholat itu hanya di kecamatan. Nanti tuh ada pembagian-pembagian di saat kita berbicara tentang sholat Jumat itu harus didirikan di mana. Apakah di pusat seperti Istiqlal? Seluruh umat Islam se-DKI harus sholatnya di Istiqlal? Nanti kita bahas itu tentang kewajiban sholat Jumat. Tujuan daripada wajibnya sholat berjamaah untuk laki-laki bihaitu yadharu syi'aruha, supaya nampak syiarnya Islam. Umat Islam Jakarta ini kakak. Ada nggak? Pengajian di tingkat kelurahan ada nggak? Di tingkat kecamatan ada apa enggak? Di tingkat wilayah enggak ada. Ada. Sekarang kemana? Ini kebanyakan makan kebuli jadi begini nih saudara-saudara. Hampir nggak keingetan tuh pengajian udah nggak ada. Kenapa nggak ada? Itu perlu ditanya. Nabi bilang seperti yang diriwayatkan oleh Imam Abi Daud dalam lembaran hadis nomor 547. Dijadikannya ini hadis sahih oleh Ibnu Hibban dalam kitab hadisnya Sahih Ibnu Hibban nomor 425. Nabi bilang ma min talatatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fiha al-jamaah. Ini sebenarnya nih cerita nih Abdul Qais ini, suku bangsa Abdul Qais ini masih panjang ini. Cuman besok lagi deh kalau kita mau ceritain itu. Lengkapnya panjang sekali. Kita teruskan saja ini tentang hadis ini. Ma min talatatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihimul jamaah wa fi riwayatin as-salatu illa istahwada alaihim syaitan. Ay ghalabahum wastawla alaihim wa hawwalahum ilaih. Tidak ada 3 orang yang tinggal di satu kampung atau di satu desa. Ini 3 orang yang ada di desa itu la tuqam fihimul jamaah. Ternyata di kampung itu nggak ada yang berjamaah salatnya. Fi riwayatin as-shalah, salatnya enggak pada berjamaah, illa istahwada alaihim syaitan. Itu orang sekampung namanya sudah istahwada alaihim syaitan, sudah dikuasai mereka itu oleh syaitan. Namanya syaitan sudah menguasai mereka.
Ghalabahum artinya istahwada alaihim, ghalabahum telah ditundukkan oleh syaitan. Wastaula alaihim sudah dikuasai oleh syaitan. Wa hawalahum fihi sudah dialihkan mereka untuk jadi pengikut syaitan. Tuh, orang yang nggak berjamaah tuh. Sekampung kalau ada yang model begitu 3 orang saja, nggak usah banyak-banyak. Makmum harus niat makmuman. Imam nggak usah pakai niat juga nggak apa-apa. Kecuali sholat Jumat, imam Jumat. Kalau kita mau jadi makmum, kita bilang makmuman. Kan nggak berat tuh nyebut makmuman. Sebut sholli fardal maghribi 3 raka'atin mustaqbilal qiblah makmuman. Imamnya nggak nyebut imam, imaman juga nggak apa-apa. Kenapa mesti makmum? Liyasihha iktida. Oh, supaya ngikutnya itu si makmum kepada imam jadi sah. Kalau nggak pakai niat imam makmuman nggak sah. Lagi pula supaya mendapatkan pahala sholat berjamaah. Amalan bihadithi innamal a'malu karena mengamalkan sabda Rasulullah yang bunyinya innamal a'malu, sah dan sempurnanya pahala ibadah kita